as you fade away. Hello, dipor kaham jotono no haino hai lamsok phiro tei bwsa ni channel o hwnkhe ganti nogo achukjak sidang mai musungna bagwi bo tabuk to koita tamwi tong, tabuk 4:30 tamwi tong khna, ang tabuk se vlog start khaina naio, mui songkhe songwi paina. Iko neramis mui songwi rwnai, muya, chakumra, mo jotono nokni mang. Ama rohorbaimani hinkhe neramis mui chana hwnwi wngkha, obo hwnkhe wngkha tabuk nogo thangwi cha khopsa nangwi phaitwi, hwnkhe mo chakumra mui no neramis songwi rwsinai hinwi ang wngkha ready khaina nai tongo. Hwnkhe songkhe song paisinai tabukno phat phat, watwi bo phatro kisa kisa wai tongo. Hwnkhe lama kisa himwi phaikha, yang yang haino guri phaikha, guri phaiwi haino chi area gana gana no haino bere bere phaikha yang yang khaiwi, hwnkhe bono tabuk phat phat khe mai mui songkhe song paisinai hin tongo ta horni song pai bai phat phat. Tongo tagrok sol se phaisio. Twinai tamo khaida? Thok mang se thok bazar. Ata naimang chata mai tongo. Bwswk? Kwlaimang bwla ha. Ata siro tongmai tongsio. Juice, water bottle, ekkan hari juice bangmani aro. Buy one, get one free. Buy one, get one free. Tok tei se phal tongwi kati khe. Tok tei se phalo. Ta khe, tok tei sun se phal chimo tam tok tei. Bwswk sa. Price le biyango. 103. Dui ali tongo oro. Badminton da? Kaisa da? Bwswk sa? 250? Kwlai bwla ha. O khan thok khogwi tlang thangna si. Norom si. Hai. Click click khaimani jaga bo. Gari chairokni thas thas. 99 mo se. Obono nugwi hamjakbai mani. Mol chikon sa bwswk. 120 phumo se i chikon sa wngkha se kwrwi. Naithok ama cute wngkha. Oh, 49 si. Tang sa dam kasa yang asa. Da, di thunglai sini da. Yang bo kwlai tongkha na di. Jam mang sini tongsi. O gari kwlai tongkha. Tok bahan paina nai tong ta, tok bahan ni ko sogwi tongo o jaga o. Bahan pai paikha waisa ta khangkhe tohan kisa paitlang nai tong. Ani aswk khe bazar tini no bangkha thok eko ang tustu bai le yak paina scooty se thok choita twi haikha. Hwnkhe eko ata chana hwnwi ata twi phaikha. Emo khe pickle, piyaj, risum, piyaj, risum, tomato. Piyaj, tomato, hwnkhe mo hwnkhe muching bai, eko khundruk bui. Thok tukha. Ang thok tu bai jak liya. Kutung tong. Chicken bai wahan. Pudina, doi. Ang duita thok tu he bele. Tei chata tu jaya kha. Tini bazar hati khem khem skale khe bazar bang soka. Chicken songnani nugo bono doi twi phaibai kha. Mui songwi tongo, mo hwnkhe chicken, omo khe kisa alada babe songnai tongo, doi rok rwi, ok rwi, mosla sara tomo chicken, omo khe wahan, tamo bai wahan khukosa, khuruk se mali ang obo. Ama, kathi rok di, kathi rok. Eko wahan mo hwnkhe wahan song eko. Wahan songwi tongo omo khe oro khe totohan thogo hai khe. Eko chef. Jotono ready khai rwbaio ta, ang khe mosla hwnkhe bo hwnkhe tei bad baki khaikha ta tini hwnkhe jotono o wahani hwnkhe to ang sarigono bo tongkha mosla rok ready khai kwlang thangbaikha mo hwnkhe tohan hwnkhe wngkha mo hwnkhe dara rang bo paini hinwi sahorwi omo paikha hwnkhe songwi tongo hwnkhe tak songbaikha hwnkhe se. Oma, mo songbaikha, mui rok songbaikha se, mui rok kai twlangkha nogo no mai chasinai. Obo wngkha bagwi paigra si tongwi songbaikha na. Emo tomato bo rwna naio chicken no eko. Tei baki khai tongo. Oro rwnai oro chicken no. Hwnkhe doi bo pai twijak pura chicken songna bagwi. Masta rikha ba bahai motom tongkha. Oro khai kori rikha dhania gura. Hoise, hoise. Mama motom tongkha le moni mui. Moni bahai pura motom tongkha. Chicken bahai. Tak hwnkhe sabo song, sabo song, sabo song. Uff, ang sopor te motom te thogo. Yang song dia song. Nwng se tangkha khe nwng khaisi tang te tamo song tong sinisa. Haya dana. Mo khe kisa alada ba. Olo rogo se kisa tong si. Ari? Moina mojak tifu. Abo. Mayo. Wngkha. Horni 10ta tamwi tongo, 10ta, 10ta tabuk chwng mai musung tongo. Tini bazar khaimani ang khe late wngkha, chwng nok nongkhormani bo 7ta laikha. Hwnkhe amo pore se thok pailaikha. Hwnkhe kaisa ko market o thangkha, amo pore se teksa jaga thangwi, aro thangwi ata maya wngwi teksa jaga thangwi ata rok paikha. Tei teksa kaisa jaga ata bai soup rok paitwi phaikha, ah jagani hwnkhe borok achar rok paitwi phaikha. Amo pore se chwng teisa phai chicken pai phaikha, chicken pai phaibai khe tei bazar khaijaknai rok bazar khaibaikha, hwnkhe khaibai kobai khe phaina nogo hwnkhe pura late wngsukha tini hwnkhe tagwi songwi tongo, tamo mai mui songbaikha hwnkhe se okhornani manwi kare kuri se bangkha tong thangmani teisa khe. Yo, sinai khe yo, sinai khe. Mui tingkha, mane, wahano pura thok ongkhor rwo ta, hwnkhe amtwkhe onek thok, amtwkhe mang phungo ta ang hwnkhe. Sorry, tok bahanok khe komthe wng tongkha. Thap se mobile camera nang thang sio. Oro teibo manwi rwna bagwi tongkho, hwnkhe wahano to bwtwi rwnani test tongkhe bwtwi rwnai. Hwnkhe bono song tongmani do hwnkhe bo dogano manwi pokjagwi manwi nahana thangkha tabuk, hwnkhe wng bagwi ang songwi tongo ta. Oboni bari wngkha, oro khe tubui tiri rikha tabuk jagani bari, tam tamo ri song nai gana bo tini. Bini recipe. Mister Chef ni recipe bo tak oro tamo rinai. Tamo rinai nwng tak oro? Sadi hai. Nwng tamo ba nai di hai. Sadi ta nwng. Ei, sadi hai khe. Eka, kaham khe phunuk siman bo doi rimani. Gorom khana tini dinner. Chini dinner tini ekdom special. Pura chicken piece pura kotor kotor khe tujakno. Same mui daily normal khe songwi chana selek ani tini kisa alada khe chasinai hinwi. Omtwi khe songwi chanai khe ta. Iko. Hari. Iko risinai, tamsai tamo tomato. Tomato no pura paste khaijak iko. Tarpor tomato rwi. Omno no gravy hai khe songsinai. Pura kotor kotor thas thas. Khwtwi rok se phaibaina khe nugwi. Bahai bo motom mani. Mobile tei bahai rok motom rok rohoi mankhe chakam. Oh, packing khaibaikha. Mai chaina nogo thangnai tong ta, hwnkhe oro khe chicken dakha. Hwnkhe kon hari pressure cooker se tlang thangnai su. Mai songjak ta ang saringni o horni bagwi no hwnkhe ang bagwi tlang thangkha hwnkhe tola o wahan. Oro khe neramis mui songmani. Phantok bwtwi rok khe twslang riya phungni tei mui rok. Tlang jaga se kwrwikha. Eko, nari. Omo se tlang thangnai gana tabuk hwnkhe. Toli lai khai kok bag tijak. O phui tongo, wngkha rwng mai twi se khinai si. Lamwi kang khe, o ani kamchwlwi bai mo hot pot ni color pura matching jak ekdom. 10:30 lai kha, tak se mai mui munwi tlangnai tong. Mai chana bagwi mai khaijakma bagwi amswk doka bo. Ba, ano no na nasingliya. Bo o bag twi se ang thangsinai, ang thangsinai ni je tongmani. Mai khwimani chanani ta yang mui rok bo kothok kothok le tini to. Yang bai thapa thangwi chainani. Phaikhe no mo kobor bai jo. Tamo. Tamo yak rok swlagwi sina. Toring, toring, toring. Hanchi langkan siri phik tong su. Tamo? Chalak tongo nwng malis manani saimani se nwng, nwng bokhorok malis manna bagwi se nwng bokhorok motok gun sao nwng chalak. Tamo? Hut, nwng jat acting si. Acting na nwng. Ma. Mai, mai chabai, chabai tang hwnkhe nogo, nogo ongkhorlaikha. 12 tamnai tongkha. Pressure cooker twijak, thamri khe bag o, tang hwnkhe pressure cooker sudi phaikha phungo, mai mui to song nangnai bwle hinkhe pressure cooker to ma tubuo. Ma lengkha. Mai chepejak him phaimani bo lengkha.